Formation Program. Mga ganyo, ikastoy nga oras. Alas 6:30, hingga alas 8 de labi, tunggal Sabado. Ito'y DZWT 540, Radyo Totoo, makadwayo ni Reverend Father Jeffrey Habado. Programa, Formation Program. Dahil bagarabi yung kakabsat ken Kristo, dati man ti programa tayo Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation, sponsored by no other than the Diocese of Baguio. Siya manan di kabsat yo, Father Jeffrey Habado, ti Commission in Charge, Priest in Charge iti Commission on Formation iti Diocese of Baguio. Kasi ipalpalagit ko idi, ti Diocese of Baguio man, kat nakapinpintas, dato'y pastoral program tayo, Ali Forza, Liturgy, Formation, ken Social Action, dato'y nga, dagiti kung po nato yung threefold function ni Jesus, threefold function ti Padi, kan threefold function tayo lang kas Kristyano. Kahit sa wan, kas Kristyano ang nabunyagan, datayo kat papadi, o da kayo, adati common priesthood yung may bagbaga. So nga, liturgy kahit na sa wan, we need to worship God. So nga, adalan tayo rito, adati programa apo iti simbahan tayo, may panggap kadagito. So nga, adati programa, the bishop, may panggapot lang ito rito because our bishop is a doctor of literature. So nga, dati iti programa data, masuruan tayo, no kasano nga, agday daya tayo kini Apo Diyos, day public worship tayo, iso dito iti misa, iso dito iti sakramento, tapno ma-improve ti kasta tayo nga, ag worship, agday dayo kini Apo Diyos. Dito iti liturgy, may kadwa, dito formation, dito programa, na dito mat, dito iti mawagan nga catechetical, wano evangelical, nga panag-evangelize sa mission tayo, dahito iti prophetic function tayo, may bagbaga, so datoy mo lang kat propeta, kahit nasa wan, gaputa nagbalin to Kristyano, dapat adalan to iti sao ni Apo Diyos, tapno ibiyag tayo detoy, iti sao ken aramin, na, diyan, iti nagpintas. So, importante iti formation, kanan kung ibaga-baga kakapsat ken Kristo, dahito iti puon ken ka po nga maawatan to iti pamati kat siragsak tayo ang mga ibiyag iti daytoy. Nya madamdama ibasak to daytoy experience ti may nga texter tayo ng witness nga napintas iti formation ta idi na apply na dagiti nadadal na ditoy kat dakkel ti nagbaliwan na iti biyag na. Ya? Ken of course the social action di jay mat di jay kingly function tayo. Kingly no minsan no king kat paserbian nga sabali apo iti Biblia sabali iti kinakristyano sabali iti na Katoliko ta no king ka no leader ka agserbi ka kunan ni Jesus in mayak saan atap no paserbian nga tapno agserbi. So ngano ko natin nga kingly function dito nga DJ function tayo no obligasyon tayo nga agserbi iti daduma social action ya. So nga ti priest in charge ito kat ni Father Manny Panayo dito dagiti programa mati simbana no kasano nga ta nga tumulong tayo. For example, we are now in the season of creation kat in the Diocese of Baguio adaman iti Commission on Environment. Dito kat social action nga datayo nga simbahan agserbi tayo mata pati iti environment, pati iti banbantay tayo, karkarayan tayo, dito kayo, bantayan tayo kasi dito kat aspeto iti pamati. Ni Pope Francis kat insurat na dito yada iti mensahe na may panggap na dito laudato si nga aywanan tayo ati lubong ta pinaswan ni lubong dito papintasan tayo aywanan tayo ta pinaswan ni Apo Diyos dito no ti kayo kat napintas ti panakaiwan na kat napintas iti ikasana nga agtubo kat umaduda, then they also worship God. This also tells us of the glory of God. So kasi niya kung ano St. Augustine sa Dijay, kung ano St. Thomas the glory of God is man fully alive. Ngam kaya ito'y matibaga nga hanlang nga man iti nga fully alive iti mangitad iti gloria kini Apo Dios ti lubong no nakapinpintas according to the plan of God hanlang nga dadaulan iti kinadakas, then the glory of God is manifested. So nga kasay niya social action. So diya li forsa liturgy, formation, social action at titinunod na gitoy tapno pumintas ti biag tayo kas Kristyano Katoliko kat daytoy a programa among the many other programs of the Diocese of Baguio iti daytoy nga DCWT nga istasyon tayo kat makatulong kumaka tayo a Kristyano kadakit tayo nga Katoliko kanuray dagiti nan Catholics tapno maibiyag tayo daytoy nakapinpinta sa pamati nga inbati ni Apo Jesus kada tayo. Kapsat no ada po iti suggestion nyo, text yo kat yung text lang iti 0961-248-3856. Muno kada kayo nagbubuya iti Facebook kat i-message lang
Kan greetings by the way kada kayo no sa di naman aparte iti lubong ti iyan nyo nya good morning, good day, wano good evening kada kayo. Iti importante naragsak tayo manan nga adal iti sasaon ni Apo Dios. No sa di naman iti lugar nga iyan nyo ket sabi ko pa na tikapyan ni Apo Dios iti ada ti puspusyo tapno ada ti ragsak kada tayo kasi ni na Santo Papang ibagbagami niya ibagbagadi nga ni Santo Papa ko ket joy iti kanayon nga ibagbagan no Kristiyano ka no Katoliko ka ket puno ti pamatim tibungan na neta ragsak niya ora ada ti pandemya nukunot ang pamatim adana tade inner peace, inner joy mga ibagbaga. So nga sabi ko tada ito nga inner peace, inner joy nga itad iti puno pamati kini Apo Jesucristo kat iso ti dumanon kada kayo sa di naman aparte iti lubong ti anyo kan anyaman iti mapadpadasan nyo tata, anyaman iti sitwasyon nyo tata, adaman ti sakit nyo, adaman ti problema nyo, adaman ti dadagsan nyo, adaman iti adyanta nga pagdadaanan nyo, sabay ko daytoy nga makapalagaan nga ayat panangaasi ni Apo Dios ti pumapay iti puspuso ken nakanyo ken panpanunot yo. Hintay ko mararag tapno ni Apo Dios kumati mingidalan kada tayo ken iti dati a programa itinagan iti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios kas kadawyan nga raramitan mi dati a programa idaydayaw da ka, itadok da ka. We worship you because you are the one true God. Although three divine persons, Father, Son, and Holy Spirit, we know that you are one. Almighty God, Father in heaven, you created everything. Tapno ipakita, miparignam iti panagayat mo kada kami. Inborn mo ni Jesu Cristo, iti nagbasol kami, tapno subutan na kami, mapabaan iti panakatay ni iti Krus, manipod iti panakatay, ken basol, ken iti sinmangat isuna iti langit, ken nagtugaw iti makanawan mo Apo Dios, kat inborn mo iti Espiritu Santo, iso iti Espiritu makapasanto kada kami. We ask therefore, nga sabi nga tada iti Espiritu Santo, ti agnanayon, nga umapay, iti panpanunot mo, iti nakam, iti puspuso mi, iti biyag mi, iti pampamilya mi, iti lugar mi, iti amin mi Apo Dios. Because we know that if this Holy Spirit will really guide us, then we will be gifted with wisdom, understanding, and knowledge. Maamuan mi Apo iti kinapuno, maamuan mi iti pagayadam. Kasi sabi ko may itagmat ka na kami, dagiti dadumapay, dagiti dadumapay gifts. Tapos sabi ko maibiyag mi na ito'y pagayatam iti konkreto a paraan, konkreto a pakakitaan iti biyag mi. Wana po Diyos, italag mo iti may sakin ka, nang narona dagiti masaksakit, dagiti makulkulapan, sabi ko maapo, maridis da, mawayawayaan da iti pisikal, emosyonal man, bueno, intelektual, panakatagabo da, panakarigiligat da. Usaram na iti programa, tapno mabendisyonan da iti kakapsat, usaram na kapo, kas na namo ang adipan mo, tapno may waragawag ko, isasaong. Nawatag da ito'y, gapo matang itinagan niya po Jesus, kapan iti panibabat iti sa Santos, kan dagiti Angeles mo, nang laro ni Santa Maria, ni Spiritual Mother mi, ni San Jose, Spiritual Father mi matlaang. Gapumutlang ken Kristo, ang anak mo, ken Apo mi. Amen. Itinagan iti Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Manen kabsat, good evening manen kada kayo. Dumandanon man kada kayo, dito programa apakadalan tayo kadagiti agkakapintas, panosuro iti kina Kristiano, panosuro iti kina Katoliko. My hope and prayer is that maawatan tayo kung madagitoy, tapno ibiyag tayo dagitoy. Dito iti nakita kanya already iti programa kat more than 2 years tayo lang ada dagiti agi-share iti programa da nga iti experience da kun kuna nga Father thank you dita nga programa agdengdeng nga kat dito tinadal ko kat in-apply ko kat nagpuri nagmayat nya so nga inak man ibasa dito text dito amaysa nya as a backgrounder dito amaysa ang ko ibaga nga pang-asim Father tan mo ibasbasa jay numerok tapno ang nakabuan no sinuak ngam ti as a backgrounder dito yung kapsat kat naka-experience sa iti kuna tayo nga panakakulam as he or he claims ang pamuno lalaki mo babae dito nag-text na text lang mo dito kat siguro imapal ada siguro ti dakos ti panunod na so nga pinakulam da so na as he or he claims kasi iti experience na kat siguro iti panagsasarunod dagito text na kat I think we can validate this damat iti sinyalis nga medyo something nga talaga iti napasamak kanyan. And you recall nga some time ago kat dagiti topiko tayo no anya ti aramidan iti may sa Kristiyano Katoliko no isuna kat adati demonic experience na kasla ko mga detoy witchcraft wano detoy panakagamot wano inapalan na ka kat niritwalan na ka kat nagsakit ka anya ti aramidan. We already discussed that some time ago, di ba? No malagip tayo. Kat dito yung kapsat nangit na kanukat in-apply na. Especially DJ panag-confessar, kende panagpatulong iti padi, kende panag-rosary launay,
nya dagijay in advice tayo di panagkararag according to the teachings of exorcist. Ket kunana ditoy I will just read one of the text niya adutis text na ditoy nga mibasa amin ket bumayagan. So that's a sample of text of this person. Amen po, Father. Ditoy programa yo nga naamuan amin ket ditoy programa yo met laeng iti nakasaraka jay in sinurot ko, Father, isu nga kasta unay ti panagyaman ko ta husto gayam jay yan adal da kada kami dito'y formation me ti Catholic Charismatic ti El Shaddai Ministry, Father Jeff tapos na nayunan pa iti amog gapo iti dito'y programa yo, Father. Thank you very much po, Father, and blessed evening po kunana dito'y. Okay, this is just one of the text nga road. So na previously nasubyanan tayo dagiti dadumang text na inistorya na the experience na. So in confirm na towards the last nga text na dakal nga talaga no ti Kristyano Katoliko o no Kristyano in general kat mamuan na ti bilag ti pamati i-apply deta nya. We are in spiritual warfare putpuno deta kinuna ni Pope Francis deta in his apostolic exhortation to us, Gaudete et Exultate nya de ngay surat na kadatayo nga nakatatidog nga kunana nga diya digit instruction na no kasano nga mapasanto tayo iti moderno alubong ket iti chapter 5 in palagip na ijay nga adatay nga talaga iti spiritual battle nya, spiritual combat kunana di title na iti chapter 5 na ijay nga apostolic exhortation na ipalpalagip na nga kunana kata mamati tayo ati demonyo ni Satanas ket hanlang nga idea data hanlang nga myth data no di ket person data ani ati ket na sa ti person ada ti panunot na ada ti nakam na ada ti plano na ada ti panggap na ada ti apal na igura na kada tayo so ada ti aramiden na tapno madadaran tayo. So we in baga tayo di no anya ti aramiden tayo in kaso nga mabiktima tayo kadagitoy ket daytoy nga kapsat na dengeg na kanu dijay ket inaplan na ket launa ti ragdagsak nata na deliver isuna natulungan isuna nya. So that's the beauty of really knowing your faith, the power of your faith nya. Anlang nga dagitoy nya tatay ket dati may isang balay nga napagapuan mimanan nagpatulong data, they are experiencing something so manapan ni tinulungan na greetings kada kayo numang magaganyo dito ang programa kung ibagbagano sino kayo ta baka madiyo nga dati na panan tayo tatay nga kasemot lang house cleansing ako nada di dati nag-experience DJ ta DJ nga balay kathanmot nga Kristyano tinagyan iti so ada ritual da sigurado idi so nga nag-cleansing tayo ako nada DJ papanawon tayo no sino man ti evil spirits nga dasa jay na tati balay ti Kristyano dapat awan iti dadumang espiritu no dikat ti espiritu ni Apo Dios ken iso na lang kumain na jay. So nothing more nothing less. So diya iti pagmayatan na no datayo Kristyano Katoliko talaga kat ammo tayo ti pudpudno a pamati tayo ken day pudpudno nga panangi practice pudpudno nga panangi aramid tapno ibiyag tayo Dios usto tatata nga guntaway ulit at kat adu iti deception adu dagiti Kristyano adu dagiti Katoliko nga ti amuda akala nila kat isuda ito isong ipapractice ta maka-experience na iti miracles makakita da iti na dumadumata nimyanta nga kayam saan nga dijay ti pudpudno. So we really need to go to the truth tapno da iti a truth kuna ni Jesus iso ti mangwaya-waya kada tayo manipod iti panangalilaw iti kabusor tayo our spiritual enemy. So dijay man apo ket tata anak ibasa dagusan na ito'y ebanghelyo tayo ta napintas apo dating ebanghelyo so I will have a longer discussion regarding dating ebanghelyo ta maipanggap iti pambati dito na so inak ibasa dating ebanghelyo para intuno bigat kakabsat ken Kristo intuno bigat ket isu apo iti makaisa nga 10 ket 4 a Domingo iti tawan B nya apay nga tawan B Father ikapunta tandong arud iti ebanghelyo ibasbasa tayo usually nya iti tinawon Matthew, Mark, Luke nya ket de John ket special occasions usually di jay may basa tas lakat Matthew Holy Week ket de jay nya so nga tatanga year B ket tibasbasan tayo apo usually ket nagapo ken ni San Marcos nya so no next year ni San Lucas yo kasi ag sasaruro na kita Matthew, Mark, Luke diay tapos no year A manan Matthew, tapos year B manan ni Luke, tapos year C manan ni
years ni Saint Luke na ag karsay. So nga talo nga cycle apo dito apay tapno in 3 years time, in 3 year time at least mabasa to amin kuma dagiti partes iti ebanghelyo. Diya iti gapuna na especially dagiti ebanghelyo nga rod sigon iti panang isurat ni San Mateo, San Marcos, ken ni San Lucas. Katatang nga rod gaputa yerbi iti basahan tayo kat ni San Marcos. It is in chapter 8 verses 27 to 35. Dito man iti ibagbagana. Napan ni Jesus sagraman dagiti adalan na kadagiti purok ti Cesarea Filipe. Ibagayo man kanyak sinalusod ni Jesus kadakwada idi magmagnada. Siya sino kanu iti panagkuna dagiti tattao. Sika kanu ni Juan amamunyag insungbat da. Kuna dagiti daduma asika ni Elias. Ada payag kuna amay saka kadagiti profeta. Ket dakayumet sinalusod ni Jesus. Siya sino iti panagkunayo. Sika ti Kristo insungbat ni Pedro. Inbili ni Jesus kadakwada nga awan pangibagbagaanda iti kinaasis sino na. Impakamo ni Jesus kadagiti adalan na amasapol nga sagaban to iti napalalo iti anak ti tao. Umsyento dagiti panglakayen, dagiti pangulwan na papadi, kan dagiti mamestro iti linteg. Mapapatay to ngem agungan matnaang kalpasan iti talungal daw. Nalawag iti paningibagana kanakwada at di da iti daytoy. Isud gapuna ngem yadayo basit ni Pedro ni Jesus sana binabalaw. Ngem tinalyaw ni Jesus dagiti adalan na ket pinereng na ida sana inungtan ni Pedro. Aday wanak satanas kinunana. Tasaan at ipagayatan ti Dios ti panunutem no di ket ti pagayatan ti tao. Pinasideg ni Jesus dagiti tao ken dagiti adalan na. Tiag tarigagay sumurot kanyak kinunana. Masapul at talikudan na ti bagina. Ibaklay na ti Krus na ket suruten na. Tati siya sino man amang ipateg iti biyag na mapukaw nanto. Ngem ti mangyawat iti biyag na gapu kanyak ken iti ebanghelyo maisalakan nanto. Kapsat ken Kristo dati manako iti ebanghelyo para ento no bigat makai 20 ket 4 a Domingo iti kadawyan at tiyempo. So napintas apo dito yung ebanghelyo, nagpintas dito yung mensahe na. So nga hintay man sagdaysaan nga binsa-binsaran, explain pag bibingayan iti mensahe dito yung ebanghelyo. Ket no kikitan tayo ti ebanghelyo apo ket adu dagiti possible topics niya. So nga kayo nga ag prayer meeting into no bigat dagiti man dagiti possible topics nga necessary nga dagiti topic nga pinilit iti topiko yo ta adumat inya kasemat apo iti Domingo nga intay pa nag-celebrar. Depende iti topiko nga makatignay kada tayo. Depende iti padi nga mangmisa no anya tinakatignay kanya na isu ti ibingay na oray no isu ti minor message na di dyan no isu ti kasla nga napintas na napanunot na nga ibinsa-binsar no explain kat isu iti pilyen na. So nga naduma-duma na ti topiko. Kat in our gospel reading for tomorrow kat mabalin nga dagito iti topiko, faith that works through love. Ta damat detay especially in the second reading inya tati second reading kat nagpintas madang ti mensahe na iti San Santiago na St. James chapter 2 verse 14 to 18. Dito nga di bagbagana nga ti pamati ket tapno pudpudno masapul nga maipakita iti aramid. Faith that works, nga faith and work go together. So mabalin mo di dyan nga develop tayo ibaga tayo nga ti pamati gayam dapat maipakita iti aramid. Mabalin mo nga ti ibaga tayo wano ibingay tayo ito nubigat kat panang surut ka ni Jesus nga uray ada iti cross. Following Jesus even with the cross. So dito mo ti ibagbaga na iti first reading tayo niya. Nga iti first reading, i-prophesy na, wano ipadtuna, day maaramid to iti Messiah, kaya ni Kristo. Nga, ni Kristo nga dito ay kat agtutuok to. Nga, kat ni Jesus, iti ebanghelyo, inulit namat lang di dyan ang mensahe. No, kaya't mo talaga, ti sumurot ka niya, ibaklay mo ti krus mo, talikodam ti bagim. Nga, kaya inumsina ni Pedro nga, yadadayon ni Apo Diyos, dita mapasama ken ka, kat kunakit din ni Jesus nga adaywan nak satanas. Kaya nasawan, para ken ni Jesus, okay lang, sa gabay iso na ibaklay na ti krus na katmatay kaputa parte ti missionary tangam ni
ni San Pedro dihan na maawatan apay nga sikati Mesaya, sikati Kristo kat ag sagaba ka ngay. So panunot ti tao dayta kunani Jesus kanya na kan nga panunot ni Apo Dios. So mabalin mat di nga develop tayo. Or mabalin nga iti develop tayo kat ito'y faith based on a personal encounter with Jesus. Pamati anay basar iti personal nga experiensya ken ni Jesus. Ya, makita dito tayo dito mo lang iti ebanghelyo nga kuna ni Jesus kinalsod ni Jesus siya sino kano iti panagkuna dagiti tao ket insungbat dagiti adalan na si kano niya nga pamati nga naibasar iti kano da ibagbaga iti daduma si kano ti pamati kano ti panagayat kano ni Apo Dios kano kakasay so nga ti pamaten ket ni basar iti kasay narabaw pa lang data pamati although kasapulan di jay na kasi kuna ni San Pedro ni St. Paul nga faith is based on hearing. So nga no agdanggam, siyempre dinungag mo so nga ibagbaga nga kunamat ni kasi nga tikastoy kanukat kasay. But that should develop into personal encounter. Di man, so nga sinalusod ni Jesus, kat da kayo, siya sino ak iti panagkunayo. So nga di jay, kat napintas mat nga intay i-develop sharing into nabigat. Kat siya kat di jay tinapili, niya? Di jay at ipamati para kanya kat masapol maibasar iti personal akapadasan kani Apo Dios, personal encounter with Jesus. Apay nga daytoy tinapilik kaputa daytoy ti personal nga experience ko nya i-share ko to damdama. Irwit man daytoy nga insurat ko nga quotation, very long English nga mi-explain tayo. Manipod kini Pope Emeritus Benedict XVI nya idi nagtugaw iso na Santo Papa may sa daytoy nga insurat na may sa daytoy nga inarabi na surat para kada tayo. Pope Emeritus Benedict XVI daytoy ket Lumen Fidei paragraph 4 kunana faith is born of an encounter with the living God who calls us and reveals His love. So tipod po no pamati kunani Pope Emeritus Benedict XVI ket naipasngay wenno nangrugi wenno naibasar iti encounter experience iti sibibiyag a Dios experience kini Jesus personal encounter niya nga isuna ti mga ayab kada tayo gaputa ay ayaten na tayo niya sudiyay nga kunana ti pamati ket naibasar dapat iti personal nga experience ken ni Apo Dios diyay niya so nga no ti pamati ket nga naibasar ijay baka da kurang na so transformed by His love we gain fresh vision. Ti panagayat ni Apo Dios iti mangbalbaliw kada tayo talaga mabalbaliwan tayo iti panangkita tayo iti amin vision kat mabalbaliwan. New eyes to see may kantayo iti baro a mata amang kita iti bambanag ina. Spiritual eyes of course an nga physical nga eyes ina. We realize that it contains a great promise of fulfillment. So nga no kastoy ti pamati tayo daytoy a pamati mangited kada katayo iti panangamo panakaawat de realisasyon nga ada ti agururay kada tayo a napintas a mapasamak. This is what we call hope namnama na and that vision of the future opens up before us. So ti pamati maisilpo may konektar iti namnama na ito namnama ket iturong na ka day adang iti ipapromise na napintas to daytoy kasi iti pamati. So it gives you this vision, this hope of something that is fulfilling in the end. Faith received from God as a supernatural gift. So ti pamati nagapu kini Apo Dios supernatural gift niya han ordinaryo dayto no diket it's a theological virtue, it is something nga nagapu nga talaga kini Apo Dios iten na iti tao dayto becomes a light for our way guiding our journey through time. So ti pamati nga ito ni Apo Dios agbalin nga kasla silaw nga oray iti da nasip nga nalubong kasalatatang ada pandemic ada ti gulo ado ti political issues ado ti ay Apo makapaulaw ngem no ada iti pamatim ket kaslaka nga nasisilawan nga nalawag amin ina dayta kat nalawag dakas dayta handayta diya ti mayat iso ti surut kasi iti pamati nga kunani Pope Emeritus Benedict XVI in Lumen Fidei paragraph 4 nga it becomes light for our way guiding our journey through time. Nakapinpintas dito in bagana po niya no kahit yung basaan Lumen Fidei ni
Pope Emeritus Benedict XVI dito nya. Dapat may sa quotation ko dito nagapukin ni Corrie ten Boom na nakat faith is like a radar that sees through the fog. Nga no adakan ka dito pamating ibagbagak, it is described ni Benedict XVI that fog, amo ti fog represents problems, darkness, uncertainties ta kayo magdadrive makita niya no very foggy ka tamo amo no right pa wal pa left di jay pagnaan na so nga delikado so nga gininayad ka you are afraid na ngem no adati faith mo kasla nga radar amo ti radar nga ore ada fog no ada radar mo data ket eroplano basta ada radar mo makikita latta oray napuskol ti fog nakikita latta ina napigpigsa ti radar nga fog light ina kaupsat ni Kristo ti fog light ket ore ada fog light mo no napigsa latta di jay pagkat narigat latay niya. So, ti radar sa bali ta no ada ti radar no eroplano kumaday ta kat makikita lata na. Kasi kat ti description ni Corrie Boom kat ti pamati kat kasla dito ide radar na. Ngam deta pamati masapol na ibasar iti encounter with the divine, encounter experience tapno makakitang kangarod beyond these clouds, beyond this fog. Or another experience sa another napintas nga analogy sa kubay nga patalastas tayo dati man kat nagapuki ni Charles Blondin na nag-research ko dito nakapinpintas dito nga istorya ni Charles Blondin nagbiag isuna edi 1824 ingana 1897 isuna nga famous nga amoyo ba dito'y Niagara Falls nalawa di jay almost 1 kilometer ti kalawa na nga falls di jay nang iwayat ti jay ititali ket daytoy nga Charles Blondin krinos na di jay na idi 1859 so can you imagine nata ti narami na magnaka jay rabaw iti talinga dayta iti wire nga dayta and wayat da iti dayta nga more or less 1 kilometer nga Niagara Falls so talaga nga natural isuna tano one mistake mo lang ijay natinag ijay natay ka ijay na kat the amazing kanya na kat he crossed this Niagara Falls iti daytoy tightly stretched nga cable 3 times the first time adati wheelbarrow ano na iti wheelbarrow daytoy he crossed that with a wheelbarrow na silbada nga kunami. Can you imagine kasano nga tayo believe ka iti balance na ito nga tao nya. That means the second time blindfolded ka magmagna iti about Italy 1 kilometer kasla imposible dito nya. And the third time on a stilts amo iti stilts ay kadang-kadang ay kayo nga ikam iti pagbatayan tapos magnaka ijay so imposible di jay di ba ngam dato ti mas incredible na one incredible crossing the rope with a man on his back diay iti nakakarkar na niya kat dato man iti kasla pamati ati pamati kat nakitam dato nga nalaing gamin na tao ya nagsilbada nag-blindfold kadang-kadang stilts hanata nga na no so you develop trust iti daytoy nga tao so nga gapo iti talak mo kanya na gapo ta nakitam ti kinalaing na develop mo siguro ti talak mo so nga idi ko na nga sika iti kadwana sika iti bagkat na tapno across kayo nga duwa jay oren mo nga baysa lang kamali na kat matinag kayo nga do matay kayo ngem gapo iti daytoy pamatin kanya na nga nabwan ti talak ket kuno kaya na deta subrot kinalalaing na so naglugan dito yung tao. So that is the amazing and so nalagay ko dito yung ang istorya gapu para kanya kasla kasi ti pamati na ti pamati gapu iti experience siya medyo nga tao dati confidence mo dati talag mo kanya na uray anya iti araramidan na so edi baga nga sumakay ka ngam no awan ti talag mo noan mo nakikita mo na experience di tao han mo nakikita iti taling laing na siguro han mo ma-develop iti confidence mo, iti pamatim, iti talag mo kanya na, so nga no ayaban na ka, nga lumugan kanya na, tapno duwa kayo nga cross kat han mo nga aramidan. Kasi man, iti
makita ka na pindas nga mensahe dito yung ebanghelyo. At ipamati, masapol ang may basar, iti nabayag, apan ang padpadas, iti bilag, iti kina Diyos niya ko Diyos nga awan ti imposible kanyana iso nga confident ka kanyana. Okay, agsubli tayo kalpasan iti sumagmamano palagi.
Ito'y programa tayo, Adal Pammati, Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio, siya tigabsatyo, Father Jeffrey Habado. Hintay subliana dagos daytoy napinta sa topiko tayo, naibasa iti Ebanghelyo, kat imbaga tatay, yanta nga napintas daytoy topiko, kat medyo yat atidog tayo iti sharing tayo may panggap iti daytoy gospel reading into nabigat. Anyway, this is Adal Pammati, Katoliko, Pammati ti programa. Pamati ti topiko, so natindas na ito yung tayo pagbibingayan. Katatayin bagak nga ti pamati kat masapol may basar iti personal kapadasan ken Jesus. Tayo so dito iti importante yung tayo makita dito nga iti Ebanghelyo tayo. Kat may apply to dito iti dito present nga kondisyon tayo. Ano talaga nga ti pamati tayo kat naunag gaputan ni basar iti personal kapadasan tayo kini Apo Jesus. Itata pandemic hantay ko mamaya uwan so nga kunak nga rodan tatay ada iti may sa tao ni baga ati pamati kat kas lang radar oray no nasipngot gaputa ada iti clouds gaputa ada ti fog kat makita mnata kasay iti pamati na oray nasipngot ti lubong ada ti problema iti lubong ada ti pandemya iti lubong ada ti problema ada ti sakit mo ada ti dadagsan mo ada ta amin naglalaok nung ada ti pamati makita na dito example kumot nga dito Charles Blondin nga nag-cross iti Niagara Falls kasay na ti pamati dapat napnuan iti talek, napnuan iti trust. So if you combine all those things nga klase ti pamati ket ti resulta na dayto yung road kas lang radar nga makakita ka through the fog. Iti Ebanghelyo tayo gamin ket ti istorya na minsan na panda Jesus ijay Cesarea ni Felipe nya Cesarea Philippi ket sinalusod ni Jesus kadagiti kakadwa na isadjay dagiti kadwa nga napan sa jay siya sino kano iti panagkunada iti tao. So kano nya daytoy very clue daytoy nga word kano ket kunada giti nang kunada nang sumbat ket da kayo met sika kano kunada sika kano ni gasto sika kano ni gasay ngem kinunan ni Jesus ket da kayo met siya sino iti panagkunayo. So duwa klase ti saludsod may sakat siya sino kano ken siya sino para kada kayo. So diya ti mas importante na ti importante pangibasaran iti pamati kat nga ti bagbagati daduma tano adu ti bagbagati daduma agpaso di bagbagati daduma ngam sabali nga jay na convincer ka sabali jay na amwam na experience siya. So it is really different nga ibagbagati daduma for example nga niya po Diyos kat kasto niya po Diyos kat kasay won nagpaso samon to ko na kasi si kamis mo tinakapadas kalasa iti maysa kadagiti paraan nga mangi-explain ito nga Ebanghelyo. Ubaw wano sinsinang pamati no na ibasar iti ibagbagalang dagiti daduma. Dapat ipamati kat na ibasar iti personal conviction mo, personal kapadasan isu nga talaga nga naunag isu nga mamati ka kaputan nakita mismo, na witness mo mismo. Jay. So tipudno pamati kat personal kapadasan kaniya po Dios iti pakaibasar na. So it is very important ngagpaiso iti ibagbaga tayo iti daduma kung nakaroon tatay kung ni St. Paul faith is based on hearing means denggam na ibagbaga iti daduma ngam in the end kat this hearing dahito yung experience mo iti panagdengdeng kat maagbalin nga personal nga conviction mo asika mismo nya nabatang ibagbaga ni Jesus ken ka nga siya sino iti panagkunam sika kanu ni kastay sika kanu kat sika ngay ano nga iti panagkunam kanya ano ni personal conviction mo gabuta na padasam gabuta na experience siya kasi ada nga iti inistorya kiti malagi pi siguro dati Assumption Sister dati Asiriti San Pablo Seminary nga nanggad ko di explanation na iti faith iti pamati iti Tagalog kat pananampalataya mo iti pananampalataya kat duwa nga word dito iti Tagalog namnam ken taya. Kasi ti pamati ngagpaso ti pamati kat pananampalataya iti kat Tagalog nga pananam ken taya. Kaya sa one experience siya niya po Dios ito iti personal kapadasan tapno ijay nga may basar iti pamatin kanya na namnamin mo muna si Lord para itataya mo yung buhay mo. Ganun po ang pananampalataya kakapsat ken Kristo nya. Nagpintas dito nga inbagana kat kakapsat ken Kristo kasay ti pamati. No ti pamatin kat ni basar iti experience ti daduma ti bagbaga ti daduma nga awan iti personal nga conviction mo gaputan na awatam ken nakitam ken experienceam na padasam na prove mo na witness mo siguro kat dapat mapan ka ijay nga proseso.
So personal kapadasan kakabsat ken Kristo. Sa matakat mangmangag ko din no adang iti mapanak nga recollection kat sla di seminarista napan kami ide SLU St. Louis University kat adati charismatic gathering ijay nya Spirit of Love Community isa jay mag-join kami di kat na umisan kat magapupa jay Manila jay speakers ta dagitong speakers ta ibagbagan nararagsak da nga may baga nga kasto ni Apo Dios kat manangaasi Almighty kakasti ado dagiti agkakapintas nga ibagbagada kat sapat lang nga dengdengak lang napintas mayat kasi ngam kasla awan ti dating na kanya but because of my experiences in the seminary nga napadasa ken nakonbinsadak through my studies adal ko manggag ko adati retreat adati recollection etc nga niya po Diyos nga talaga at manangaasi managayat but at the same time napadasak iti personal biyag ko nga na-realize ko din vocation ko nga oren no nanumuak inaiban nak ni Apo Dios tap na nak pagbalinan nak apari na pinpintas gayan day plano na so nga gapo iti dayta nga personal conviction 100% nga panaka-convict talaga nga panakaammo panakapadas iti paragayat ni Apo Dios ket ijay nga namuak ken namatiak talaga ni Apo Dios ket nakaimimbag nakapinpintas manang nga asi a Dios so ti resulta na kanya ket fulfilling nga kinapari di naragsak nga kinapari kaguta napadasa nga ron kapadasan nga talaga ti pamati niya so di man so nga tata kas pari ket nagsaka unay nagsirsiri bin nagsaka iti kinapadik matayak to akastoy iti kapadasak so gapu daytoy iti personal a kapadasak oren o adu din nang nangagko di ang God is amazing kung kunada di adopet agsasangit nga agsishare nga kaslang ko mauwatan iti ingana siya mismo tinakapadas nakarik na iti unang ti puso iti convictions ko through my many different realizations and experiences. So in conclusion, kakabsat ken Kristo, no kastagayam ti pamati, ti question tatakat, Father, kasano ngay nga, ma-experience siya nga ron ni Apo Dios mga taday dyan, or kasano. Yeah? So, dapat marik natin ni Apo Dios. And I have suggestions. Amoy yung kakabsat, in the Catholic Church, we talk of that contemplative spirituality. Ito nga para kanya ti napintas, may sa ti advantage na kanya nga managpanpanunot kan managkarkaragayat na timbay mesa day contemplative ngay nga kunada day nalaing nga ag-meditate kasi dito nga ti nang rugrugyan na kakabsat kay Kristo so na first nga advice ko tapno ma-develop tayo day contemplative spirituality kat prayer contemplative prayer day nga prayer nga talaga nga mariknam ni Apo Dios ta in prayer in talking to God ito nga mapadas mo ni Apo Dios. I don't know if you experience it nga no talaga nga naunag ti pamatim, naunag ti panagkararag mo, mariknamat nga da ni Apo Dios. So you experience God through prayer. So you encounter God through prayer. So umunag iti pamati dyan. Another thing we can do as Catholic Christians kat di panagbasbasa ti sasaon ni Apo Dios using the contemplative way. Ito na Lectio Divina kunana. Basaom ni jay Biblia agkararag kami kisawak kini Apo Dios meditate about it do everything the techniques nga ibagbaga ti simbahan katoliko nagano nagpipintas niya and then you reach a level of contemplation nga kunana then amoy ti contemplation nga DJ nga ora split second lang kat nariknam ni Apo Dios you contemplate God contemplare means to really experience in a deep way ni Apo Dios. Today, scriptures. One is sacraments, especially confession and Eucharist. Ma-contemplate tayo mat ni Apo Dios, ma-erik na tayo mat, ma-experience tayo mat ni Apo Dios, kadagitoy nga sakramentos. Nga, especially iti confession, no nawatam ti confession, kat mapan kag-kumpesar, mariknam ti panangaasing ni Apo Dios. Yan na, but dapat amo tayo nga talaga day detalyena, no kasanong aramidin na ito, contemplative participation in the liturgy in the sacraments most especially that Eucharist mat lang so kadagiti akin amo ditoy akin amo kadagiti technique di ibagbaga iti catechism tayo nga full conscious and active participation in the mass you experience the love the mercy of God iti daytoy nga Eucharistia so di man kaabsat ken Kristo iti mabalin tayo nga aramiden ket maaramid tayo daytoy matungpal kada tayo di ibagbaga daytoy second reading tayo St. James Santiago chapter 2 verse 14 to 18 ti pamati na tay no di mabuyugan iti aramid nya so nga no ti pamati ket nagpintas adda iti bunga na adda ti aramid na so nga naragsak ka diay nya
So, kasi kumati pamati tayo kabsat king Kristo, kulitak, kati main point ko ito yung na-share kati personal apan ang padas kanya po Diyos. Iti asin na, iti panagayat na, iti pamakawan na, iti kinadiyos na, iti kina anyata, kina-amazing na nga God nga kung natin na duma, nagito kat dungdungin tayo, nga ibabaga ti na duma, so nga naragsakda, nga dito kat tapno, kumapay ka na tayo, masapol na tayo, mismo ti maka-experience, tayo lang nga dungdunggan niya, so nga han lang nga kano, tayo ibaga nga kano, ngam nadikat napadasan tayo, iso nga na tayo iti mabendisyonan. Okay, di naman ako iti intay inbingay, parte iti Ebanghelyo tatamat, mapantayo iti daytoy napindas question daytoy kabsat tayo in surat kunta napindas daytoy a question gabuta o madanin iti October month of the Holy Rosary, so napindas daytoy text daytoy kabsat tayo ni texter 0912-1869-137 ya pindas daytoy ti text na kat ati duga po ti sumbat ko to iso nga may sa daytoy yun napindas sa topiko tayo. I don't know if I will have a time to read the other text ken daytoy second commandment nga iso ko mati ituloy-tuloy pa nga may sa nga pan-explain nga daytoy ket napintas so nga una of daytoy kunana good PM Father di ba is a litany numalpas sa grocery ma-mention ti Ark of the Covenant apay an naiyarig ken ni Mama Mary the Ark of the Covenant. Okay, so first let us understand this beautiful question. I repeat, napintas very appropriate gabuta we are in September, middle of September, and 2 weeks from now October is the month of the Holy Rosary. So nga napintas dito yung question na kat iti panag-rosary kada kayo kapsat na Katoliko numalpas de rosary kat ada dito litanya nya kat maysa kadagiti litanya dagiti sasaruno nga titles of Mama Mary kat dito Ark of the Covenant nga ni Mama Mary para kada tayo Katoliko kat the new Ark of the Covenant or the Ark of the New Covenant. Apay nga ni Mama Mary kat isuna iti Lakasa ti baro at tulag. Apay nga may sa data kadagiti titles na title dito title ni Mama Mary, the Ark of the New Covenant ni Mama Mary. So beautiful question, important question. Apay nga agpayso nga ta nga datayong Katoliko ti pagbaga tayo ni Mama Mary ket new Ark of the New Covenant. Ani ayat ti kahit na asawan ti daytoy in the first place ani ayat ti Ark of the Covenant wenno Lakasa ti tulag apay anya dayta Lakasa masapol ang mabuan ti daytoy napintas daytoy. Kakabsat, kahit ko nga usarin daytoy nag-research kahit ko nga usarin daytoy sumbat ni Steve Ray nya. Amo iba ni Steve Ray I suggest nga may sa isun na nga i-research nga napintas iti sursuro na napintas ti aramiden na ni Steve Ray kat may sa nga idi nga kada ito nya may sa isun na nga haan nga Katoliko idi Baptist iso na idi anti-Catholic iso na idi pastor ti Baptist iso na idi nga na-convert into the Catholic Church kat tatangan na-convert kat iso naman ti mga sursuro iti doktrina dahito Catholic Church agagad iso na iti pilgrimage ijay Holy Land at totok iso na ijay EWTN ato iti videos na agiges iso na kadagiti radio kadagiti dadu mga program kasi iti aramidin na kadwana ni asawa na so they were converted into the Catholic Church. So usarag dito sumbat na iti nga saludsod apay nga Ark of the Covenant. First nga sumbatan tayo kat apay anya gamin aya Father Jeff dito nga Ark of the Covenant. Kuna ni Brother Steve Ray ibasa iti English tayo siyempre Amerikano dito he lives in Michigan so nga ibasa iti English tapos i-explain tayo. The first nga kunana kat in-explain na day no anya dito Ark of the Covenant in the Old Testament. God loved His people and wanted to be close to them. So ayaten kanon niya po Diyos, dagiti tao na in the Old Testament so nga tikayat ni Yahweh kat asideg adda isuna kadagiti tao na. He chose to do so in a very special way. So inarami na dito iti na idumduma wagas. The Catechism of the Catholic Church says, the CCC, the prayer of the people of God flourish in the shadow of the dwelling place of God's presence on earth, the Ark of the Covenant, and the temple under the guidance of their shepherds, especially King David,
and of the prophets. So daytoy nga kayat ni Apo Dios nga asidig isuna, ada isuna iti baot dagiti tawo na kat na fulfill wenno natungpal gapu iti templo ken gapu iti daytoy a lakasa ti tulag, the Ark of the Covenant. Ya? Mabasa tayo dito iti CCC paragraph 2594. God instructed Moses to build a tabernacle surrounded by heavy curtains. So dijay na nagparamid ni Yahweh kini Moses iti maysa at tabernakulo nga nangangato ti kortina na. Within the tabernacle he was to place an ark made of acacia wood. Yeah, so akasya tinausar daytoy nga lakasa covered with gold ngam tinay-cover ditoy ket balitok inside and out. So nga kinunog lang day kayo acacia ngam ti unog na ken raw na ket balitok. So nga gold plated daytoy. So nga kasla balitukon na daytoy nga lakasa gabuto uray no acacia de wood na de unog na ngam ti nang bungon ket balitok. Within the Ark of the Covenant was placed a golden jar holding the manna. So daytoy na dati kali si jay, jar ijay, kuno day urn, day pagkabilan na data, dati ashes dagiti matpatay kasay ngam ti aday jay unog na ket di jay mana. Amo toy mat kabsat daytoy mana, daytoy dagiti tinapay nga nagtinag idi awanon makan dagiti Israelita idi adada ijay letang. So nga kapsat ken Kristo napintas daytoy nga intay adalan ta Old Testament daytoy very important daytoy ken daytoy ket may nga type tipos niya kay sa one symbol one image ijay Old Testament nga ada iti sa bali nga image namud lang ijay New Testament. So daytoy anati ada iti dayta nga box, anati ada iti dayta nga lakasa, iti dayta nga ark. Ya, dijay number 1 kan pinaka-importante daytoy nga jar, daytoy nga container, daytoy nga chalice nga ada ijay apo iti mana de tinapay nga nagapo sa dilangit. May sapay nga ada iti uneg daytoy nga lakasa ket daytoy Aaron's rod that budded niya. Daytoy rod ni Aaron, daytoy baston sa rukod ni Aaron nga nagsabong niya. Ada ijay ken may sapay ken pinaka-importante matlang ket daytoy tablets of the Ten Commandments. Daytoy nga batong nakasuratan iti sa nga pulong nga bilin ni Apo Dios. Mabasa tayo daytoy apo iti Hebrews chapter 9 verse 4. So kapsat ken Kristo daytoy lakasa sinyales nga ni Apo Dios ada iti baet iti tenga amids dagiti tattao na babaan daytoy lakasa ti tulag, the Ark of the Covenant kapsat ken Kristo. Alag lagi tayo daytoy apay gaputa daytoy nga box, daytoy nga lakasa kathan nga ordinaryo ta tinilaon na ket talo nya di mo na di jay jar day kuli nga ada tinaka ikabil ijay unog na nga tinapay nga naggapu sa dilangit day mana. May kadwa day sarukod ni Aaron nga nagsabong nya ken may katlo kan importante daytoy ket daytoy di tablets daytoy nakaisuratan iti sa nga pulong nga bilin ni Apo Dios nya. Idi na kompleto apo daytoy nga papaaramid ni Yahweh kini Moses ket kunana toy the glory cloud of the Lord, the Shekinah glory covered the tent of meeting nya. Ada iti cloud iti ngato na ulap iti ngato na. And the glory of the Lord filled the tabernacle. Okay, diya iti importante. So makikita dagiti tawo nga daytoy nga tent nga nakaikabilan daytoy nga box, nga di uneg ti box ket adda dagiti nga talo, idi nalpason, idi na kompleton, idi adda ijayon according to the instruction of Yahweh. Mabasa tayo daytoy iti Exodus ken Numbers nya. Ket idi nalpason ni pwesto dan amin according to the instruction of Yahweh. Kailangan ada iti mangko-cover. Remember, desierto di jay, awan ti babalay ijay, puro tent niya. Ngam dito nga tent, nga jay unag dito nga tent, kat ada ijay the Ark of the Covenant, dito lakasa, nga ada ijay unag ti lakasa, dito nga talungan bagakon, kat idinalpasan, ada iti cloud nga mangko-cover iti dito, representing the presence of God. The verb for to cover or to overshadow and the metaphor of a cloud are used in the Bible to represent the presence and glory of God. Ya, amutoy mat dito no ada ti cloud meaning ada ni Apo Dios. Kas parigan ko maijay Mount Tabor,
dati cloud mo nang cover kanya na ket simbolo de jay iti kinaadan ni Apo Dios his glory. Kapsat ken Kristo isu nga napindas sa explanation ni Steve Ray niya tati explanation na kat inkomparana in the Old Testament nga Ark of the Covenant ken the New Testament nga Ark of the Covenant. It's easy kunana to miss the parallel between the Holy Spirit overshadowing the Ark and the Holy Spirit overshadowing Mary, between the Ark of the Old Covenant as the dwelling place of God and Mary as the new dwelling place of God. So di jet explanation na no apay nga in the Old Testament ket ada di jay Lakasa ken di New Testament ni Mama Mary ti Lakasa ti tulag. Okay? So hanto ko mga maliplipatan na ito ita the Holy Spirit overshadowed Mama Mary isu nga nagsikog ada isu na insikog na DJ baro a covenant new covenant ijay mat Old Testament idinalpasan na kompleton DJ nga in parami ni Yahweh ken ni Moses in my DJ Holy Spirit through that cloud. So kasemot lang ni Mama Mary. God was very specific about every exact detail of the ark. Mabasa tayo dito apo iti Exodus chapter 25 to 30 niya. Day detalyena no kasano nga aramiden dagitoy nga ark. Ta importante jay launon na dayta nga ark. So nga masapol nga balitok, masapol nga kastoy tirukod na, masapol nga kastoy nga kayo, masapol nga kasay. So nga perfect nga box daytoy. Amazing box datoy, balitok datoy, importante datoy apay gaputa ti launan na ket dijay presensya ni Apo Dios the manna datoy 10 commandment tablets. It was a place where God himself would dwell, ya. Ni Apo Dios mismo ti umay dita nga lakasa so nga dapat datoy nga lakasa ket napintas worthy balitok nangina. Exodus chapter 25 verse 8. God wanted his words inscribed on a stone, housed in a perfect container covered with pure gold within and without. So nga, daytoy nga sasaon ni Apo Dios 10 commandments, masapol nga ada iti napintas a pakaidulinan na manglaon kanana. How much more would he want his word, Jesus, to have a perfect dwelling place if only begotten Son were to take up residence in the womb of a human girl? Would he not make her flawless? Yeah, iti comparison ni Steve Ray, iti Ark of the Covenant, iti Old Testament, ken ni Mary in the New Testament as the Ark of the New Covenant. Ijay Old Testament, the Ark of the Covenant is represented by the talo na, the manna, the baston, the sarukod ni Aaron ken daytoy 10 commandments tablet. Ijay New Testament daytoy ket ni Jesus. Ni Jesus the bread of life. Ijay Old Testament manna. Ni Jesus the king or the priest, the priesthood ni Aaron, the baston. Ken in the Old Testament the 10 commandments ti sasaon ni Apo Dios ngem in the New Testament ni Jesus iti naibaon asao ni Apo Dios. The word became flesh kunana iti John chapter 1 niya. So dito comparison gaputa daytoy presence ni Apo Dios, the covenant in the Old Covenant is contained in that ark. So nga that is the old Ark of the Covenant. Ngem in the New Testament daytoy nga new covenant who is Jesus is held ada linaon ti maysa balasang ni Mama Mary. So Old Testament Lakasa ti tulag, New Testament Lakasa ti tulag. So I hope dayeti makita tayo. Another explanation apo ni Steve Ray ket daytoy King David and Elizabeth kinumpara ni Steve Ray ni King David in the Old Testament ken ni Elizabeth in the New Testament. Luke weaves additional parallels into the story of Mary, types that could be overlooked if one is unfamiliar with the Old Testament. So ano anat hantayo kanu amo ti Old Testament, ano ti familiar, hantayo nga makita daytoy nga comparison nga in the Old Testament ada ijay ni David, in the New Testament ada ijay ni Elizabeth, ni David
Dati naramid na ijay Ark of the Covenant ni Elizabeth mat ijay New Testament, aday naramid na ijay New Ark of the Covenant. After Moses died, idinatay ni Moses, ni Joshua, led the Israelites across the Jordan River into the Promised Land. So amutoy rito in the Old Testament, namatay ni Moses, so nga tinangituloy nga nangilid kadagiti Israelita tapno mapanda ijay Promised Land kat ni Joshua. Joshua established the Ark of the Covenant in Shiloh, where it stayed for more than 200 years. Nagyan ijay Shiloh daytoy nga Ark of the Covenant in the Old Testament. One day, the Israelites were losing a battle with the Philistines. Mababak na iti gubat idi, iti kalaban na idi kat Philistines kakabsat ng Kristo. So they snatched the ark and rushed it to the front lines. So idnala da nga di jay Ark of the Covenant tapno protektaran isuna dito Ark of the Covenant tapno mababak dagito Israelita day kalaban di Philistines idi. So in panday jay kat daksanggasat dagito nga Philistines kinapture da dito Ark of the Covenant innala da. Ngam gaputa dagito nga Philistines dayto nga nang agaw iti dayto Ark of the Covenant kat ado matin ti problema dati matmatay ado ti agsasakit kadakwada so nga nagbuteng da kat insublida dayto nga Ark of the Covenant kadagiti Israelita. Mabasa ta dayto iti 1 Samuel chapter 5 verses 1 to 6 nya. So ni David went out to retrieve the ark napanain nala dayto ark idi isublida dagiti Philistines. After a man named Uzzah was struck dead when he touched the ark, David was afraid and said, "How can the ark of the Lord come to me?" Nagbuteng ta. Idi nakita na dayto may isang tao nga na idi insubli dagitoy Philistines kat inigaman lang daytoy may isang tao nga managan Uzzah kat natay so nga ni David kat aya po kasla kabutbuteng mat. So kunana, how can the ark of the covenant come to me? Kasano nga awatok daytoy, kasano nga siya timang tanggap daytoy, kasla kabutbuteng mat. Kunana, he left the ark in the hill country of Judea for 3 months. So nga ibati na jay iti talunga bulan. We are also told that David danced and leapt in front of the ark, and everyone shouted for joy. The house of Obed-Edom, which had housed the ark, was blessed, and then David took the ark to Jerusalem. Mabasa to ito, iti 2 Samuel chapter 6 verses 9 to 14. Okay? So nga daytoy nga napasama kini David nga nagsala, nagragdragsak, kabuta inala na, inawat na iti Ark of the Covenant nga inbaga na nga how can I receive this Ark of the Covenant kasla akmat nga may kari how is it nga siyak iti papanan na daytoy nga Ark of the Covenant kunana. So ni Saint Luke in kumpara na daytoy kini Elizabeth kabsat ken Kristo amo toy mat istorya idi inawat ni Mama Mary idi nasalinungan ti espiritu ni Mama Mary ket nagsikog napan na binisita ni Elizabeth. Ket idi binisita ni Elizabeth, ibinisita ni Mama Mary ni Elizabeth, anyati kunani Elizabeth, kunana kat how can this be that the mother of my Lord should come to me? Kasla in bagana mod lang di jay in bagani David nga kunani David kasano nga awatak daytoy nga Ark of the Covenant. Di kasi mo lang tikas lain bagan ni Elizabeth kasano nga awatak daytoy new Ark of the Covenant, mother of my Lord nga umay kanya. Kasi Luke chapter 1 verses 39 to 45. Mary arose and went to the hill country of Judea. Napanmod lang no anya day inaramid na aramid iti Old Testament. I have been to both Ain Karim nya jay. So I hope makita yo dito atidug po dito explanation na kat I hope makita yo dito comparison na ni David idi inawat na DJ Ark of the Covenant nagragragsak kat kunana how can this be nga umay dating Ark of the Covenant kanyat nga may karingam nagsalsala mat laang kaninya kasamot lang ni Elizabeth nagsalsala nagragragsak nagkantapay idi napan kanya na ni Mama Mary. Why is this granted me that the mother of my Lord should come to me? Kasi na lain baganam lang din baga ni Elizabeth. Ituloy tayo po dito no agsubi tayo kalpasan dagitoy patalastas. Tirolin's Natural Health and Wellness Center
Pagsubsubli, kabsa dati programa tayo, Adal Pammati Katoliko, kat nagpintas na po dito topiko tayo at idog ng kayat kong explain ta, napintas dito nga comparison, dito Old Testament Ark of the Covenant, kan dito New Testament Ark of the Covenant. Nga ti New Testament Ark of the Covenant, para kada tayong Katoliko, kat ni Mama Mary. Apay, gaputa in the Old Testament, the Ark of the Covenant contains the presence of God. Kapo ito na talo sa rukod ni Aaron. Di ay mana, tinapay, anang titibiyag dagiti Israelita. Kanda ito'y 2 tablets of the 10 Commandments. In the New Testament, Jesus is the Ark of the Covenant. The senyales, the real presence of God among His people. Among us. So ni Jesus ti, mununa, tinapay tibiyag. Amutoy mo dita, I am the bread of life. He who does not eat me will have no eternal life. Kunana ni Jesus ti tinapay ti biyag. The Old Testament, di tinapay nga nang tibiyag dagiti Israelita at dahil uneg ti Lakasa. Ijay New Testament ni Jesus anang kuna nga isunat ti tinapay ti biyag nagyan iti uneg ti tiyan ni Mama Mary. In the Old Testament, dijay sa rukod no baston ni Aaron nga isunat ti high priest. Ijemot New Testament kat ni Jesus ti high priest, the highest of all high priest niya. So nga ni Jesus nga nagyanmot iti uneg ti tiyan ni Mama Mary, isu nga ni Mama Mary ti lakasa ti tulag, lakasa ti baro a tulag. In the Old Testament ada ijay duwa nga bato nga nakasuratan ti Ten Commandments sa uni apo Dios, dijay bilbilin niya apo Dios dijay. In the New Testament, ni Jesus isu na ti pinaka bato nga nakaisuratan iti sasaoni apo Dios, may isu na tapno isu na ti word of God niya. So nga ni Jesus nga nagyan iti uneg ti tiyan ni Mama Mary, isu nga in the New Testament ni Mama Mary iti nang laon iti daytoy nga New Covenant ani Jesus, isu nga in the New Testament ni Mama Mary ti lakasa ti tulag. When David saw the ark, he rejoiced and said, "How can the ark of the Lord come to me?" Kunanay niya, idi nakita ni David, DJ Ark of the Covenant niya, di ba? Nagragsak sa nakad kunano. Kasano ko umay kanyak, daytoy ang lakasa, daytoy lakasa ti Dios niya. Ijay New Testament mad ni Elizabeth, inaramid na inusan no dagitoy nga words ni David nga medyo na-edit niya, medyo nasabalyan ket kunana, "Why is this granted me, that the mother of my Lord should come to me?" Almost the same niya. Luke is telling us, kunani Steve Ray, something, drawing our minds back to the Old Testament, showing us the parallel, the connection, that lakasa titulag iti Old Testament, lakasa titulag in the New Testament. When David approached the ark, he shouted out and danced and leapt in front of the ark. Niya, nagsalsala, nagkankanta, and nagpukpukaw, tiragsak na. He was wearing an ephod, the clothing of a priest. When Mary, the Ark of the New Covenant, approached Elizabeth, John the Baptist leapt in his mother's womb. And John was from the priestly line of Aaron. Ito connection na. Both leapt and danced in the presence of the ark. So ni David nagsalsala, ni John the Baptist, according to the account in the Gospel of Saint Luke, naglagtuga po iti ragsak na. The Ark of the Old Covenant remained in the house of Obed-Edom for 3 months, and Mary remained in the house of Elizabeth also for 3 months. Dagitoy nga balay nga nakaidulinan nagyanan day Old Testament nga Ark of the Covenant, ken daytoy balay ni Elizabeth agasidug dalam the same place niya. So that's the comparison, that's the typos, that's the connection. The place that housed the ark for 3 months was blessed, and in short paragraph in Luke, Elizabeth uses the word blessed 3 times. Her home was certainly blessed by the presence of the ark and the Lord within. Yeah? When the Old Testament ark arrived, as when Mary arrived, they were both greeted with shouts of joy. Dati nagpukpukaw niya in the Old Testament, nagpukpukaw ni David, ni idinapan jay Ark of the Covenant ijay New Testament mo nagkanta iti napigsa ni Elizabeth gapu iti ragsak na nga in may dito New Ark of the Covenant iti the same matdang ang lugar. The word of the
or for the cry of Elizabeth's greeting is a rare Greek word used in connection with the Old Testament liturgical ceremonies that were centered around the ark and worship. Yeah? Ito is this word would flick on the light switch for any knowledgeable Jew. Yeah? So, kadagiti Hudyo, makita da nga talaga dahil connection ang luckily datoy ko tantoy nga Hudyo niya so nga at adalan tayo laang ngam adati connection na nga talaga dito din baga ni David in the Old Testament kaya din baga ni Elizabeth in the New Testament almost similar da so nga DJ iti connection na the ark returns to its home and ends up in Jerusalem where God's presence and glory is revealed in the temple in the Old Testament from that place na ipan di Ark of the Covenant in the Temple of Jerusalem. Mabasa tayo dito iti 2 Samuel chapter 6. Ni Mama Mary met in the New Testament after nga napan iti deta a lugar nga nagyanan met lang di Ark of the Covenant for 3 months in the Old Testament. Ni Mama Mary nagsublimot lang iti Jerusalem. Mary returns home and eventually ends up in Jerusalem where she presents God incarnate in the temple. The presentation niya. The second joyful mystery. So gidoy dagiti connection nga namusan ka makapaulaw no kunan nga rod ni Steve Ray nohan ka nga familiar iti kadagitoy nga images kadagitoy nga istoryahan mo nga maawatan. So I'm trying my best to explain ore no kasano karigid na I'm sorry ka sa doon marigatan kayo ngam di German. I would like now to summarize na mapanang de summary na ditoy nga comparison. Kat in the Old Testament ada ijay ulitok dito tinapintas niya in the Old Testament the Ark of the Covenant ijay New Testament di Mama Mary iti nang contain ijay New Ark of the Covenant. In-explain ko mo itong tatay talo tinilaon na ijay Old Testament dito yung Lakasa dito yung box muna na the stone tablets of the law the word of God inscribed on a stone. Yeah? Di bato nga nakasuratan ti sasaon ni Apo Diyos. In the New Testament dito'y nga bato kat mayari kini Jesus nga isuna iti sao ni Apo Dios in flesh. The word of God in the flesh. Kat gapo ta iti New Testament dito'y nga lakas iti nakaidulina na dito'y in the New Testament ni Mama Mary ti nang laon iti dito'y nga sao ni Apo Dios ni Jesus isuna ti baro nga Lakasa. The urn filled with manna from the wilderness. The miraculous bread came down from heaven. The second nga nilaon na dito nga box in the Old Testament dito nga Lakasa. In the New Testament mat ni Jesus nga dito nag iti tiyan ni Mama Mary kalisuna iti tinapay putpuno at tinapay nga nagapu sa dilagit namin adu apo nga inis istorya in bagbaga in explain ni Apo Jesus dito niya mabasa tayo dito iti John chapter 6 basahin niyo iti John chapter 6 I am the bread that came down from heaven. If you do not eat this bread, you don't have life with you. During the Last Supper, this is my body. So, ni Jesus, iti New Testament bread, in the Old Testament, day manna in the desert. So, tinang biyag kanakwada. Dati manna in the desert, na ikabil iti unag ti Lakasa. Dati New Testament bread, na ikabil iti unag ti tiyan ni Mama Mary. So, nga ni Mama Mary, ti New Ark of the New Covenant. Ijemat Old Testament, de baston de sarukod ni Aaron, symbolizing priestly function. In the New Testament ni Jesus the new high priest and that this new high priest is contained in titichan ni Mama Mary. Ano pa po ti comparison? For example, the ark traveled to the house of Obed-Edom in the hill country of Judea, the Old Testament. Ni Mama Mary mat after nga sinalinungan ti Holy Spirit ket na adan iti uneg tichan na ni Jesus napanmot lang isuna iti deta a lugar. Dahil adu pa po, niya nga na-explain kumutan. The ark remained in the house of Obed-Edom for 3 months. Ni Mama Mary, nagyan iti balay ni Elizabeth for 3 months. The house of Obed-Edom was blessed by the presence of the ark. The word blessed is used 3 times. Surely, the house was blessed by God in the New Testament. The ark returns to its home and ends up in Jerusalem where God's presence and glory is revealed in the temple. Mary returns also home and eventually ends up in Jerusalem where she presents God incarnate in the temple. Okay, di man ako. I hope kontento ka kapsat ito yung saludsod mo. I tried my best to explain kaputa ulitok na pintas dito aduti
aksal solusyon ito'y so agyaman ang kapsat iti ito'y nga text mo na tuloy iti mang basa kada iti text na ito'y nga kakapsat tapno malpas I don't know if I still have time nga mangbasa iti explanation dito second commandment maybe ituloy ito dito next time dito'y texter tayo kunana ket ada saludsod na may panggap iti panang ibasa in Ilocano dagiti first reading second reading kunana ket kasunod dito'y may ibasa na adaw iti libro wenno ti may ibasa na adaw iti libro so dito nga di malagip yu idi di ba a reading from the first letter kakasay ket the word of God kung tayo numalpas idi ket this is the word of God kung tayo di nga madati ng korektar nga the word of God lang kano so nga dagiti madadto mga nag in apply to dito iti Ilocano so nga kunada nga ada dito malit dito kano tano daduma ti agibasa ket kunana daytoy may basa na adaw iti libro ni propeta Isaiah kunamat di daduma kunada may sa ti may basa na adaw iti libro ni propeta Isaiah ana ba ti susto ada ba ti daytoy ang may basa wenno ti may basa lang ket kunak ket hanmot nga problema dayta kuma ure anya kuma ngam no surutan tayo di jay English na ket ti may basa na araw iti kasemat nya ngam first time ko nga manggag nga dagayam ti malit dito iti kastoy nga so nga kunak ket depende no sino siguro dyan nag-instruct ordinarily cause ganda ito nya damat dito'y gamin leksyonaryo ito so nga tin-advise ko ito kapsat nga nag-test kat kunak nga noon niya ti adda ijay leksyonaryo kat iso ti basahan tayo ngam no adda ti nag-instruct gamin nga sinuro ti instruction ti English siguro kasi ti rason no apay nga agsasabalik kano ti manggaganda ngam kakapsat no kitaan tayo dito ti leksyonaryo dito'y sangog ti leksyonaryo niya kunana dito'y ti ikasta ti mangibasa kat kunana daytoy may basa na adaw iti libro ni propeta Isaias kaya tinakaisurat dito ket numalpas kunana ito'y daytoy ti sao ti Apo ya kasi ngam nasurutan tayo di English siguro mabalin nga kunana ti sao ti Apo kunana to'y laang ya mabalin mat siguro di jay awan mat siguro ti problema nila ngam tinakasurat nga talaga dito'y as far as I know hanmat nga nakonkorektar na to'y nga medyo English na korektar so nga ato kamo no adete nang korektaran ti adaya po dito ket kunana mo ditoy no irugim ibasa diri first reading daytoy may basa na adaw ti libro ni propeta Isaias kunana mo ditoy samo to basahan ket numalpas daytoy ti sao ti Apo kunana mo ditoy the second reading kasi mo lang the second reading kunana daytoy may basa na adaw ti surat ni San Santiago kunana ket numalpas ngay basam daytoy ti sao ti Apo kanang imbaga nga ti sao ti Apo laang ya ada day word nga daytoy kunana ngam di jengero nasurutan to ija English ta ija English matiman kat the word of God kunana nya the word of the Lord thanks be to God kunana tayo hindi kat this is the word of the Lord thanks be to God kunana tayo siguro di tinangi basaran dahil so nga pati di Ilocano matan kat sinukatanda so para kanya katawan kumati problema na daytoy whether ti sao ti Apo o no daytoy ti sao ti Apo. Okay, dito'y sumaro no, kunana good evening Father, na magkuman. Father, ada kami dito'y nasulina ka, kabampantayan, na dati masakit dito'y. Ket kunada apan may pakumulgaran, ta pada tayumat ang katoliko, ngam edi napigsapay lang, katapan lang maki prayer meeting, han nga kumulgar. Anya di kastami, Father, ta adayumat jay padimi. Ket kasi ni-advise ko edi, ket out of charity ket no i-request da ket katoliko man dayto yung nabunyagan kunayo mo nang ket mabalin mat nga apan ikan timan especially ta sa sagit marigligatan niya nasusulinat pay ket amo tayo kakabsat ken Kristo nga ti tinapay ti biag pinagsasalitaan tayo ni Kristo dito ket ipantayo ano kabaalan tayo ket di nya out of charity this is one of the works of charity nya works of mercy dito no apan mo pakumulgaran diyay nga kapsat nga marigligatan nagsaksakit tani Apo padi katan na magmakayanan so sigakat communion minister mapanuwat nga siguro i-schedule kasi tapno matulungan mo dito nga kapsat awan mo siguro ti rigat na dito ta damod nga talaga ti communion of the sick nga mabalin nga aramidan dagiti ordinary nga communion minister ngam no kaya na ti agpa-anointing that's the different story tati anointing kat padi lang timang fed
Ngam kitaan tayo no mabalin ko mata may iped pay kanya na ti anointing tapno makapag-confessor pa. Ang nuhaan kat nangay nga rod in request na kat apat tayo tulungan. Good PM Father ko naman dito may sa texter 9137. Balpas Rosary ma-mention ti ay so bata ko dito na. Dito sa maruno texter 1100 na imbag nga rabi mapo damag ko kat no mabalin ba no umawat ti Osya no mapan makimisa ti nagsina kamin kini BF ko pagyanan no mabalin agyaman na kaapo na. So dito kat dagiti cases nga kung nato yung gamin idi nga no adda ti agdenden na nga di damot nagkasar ba ibawal nga ag komunyon da because they are committing a mortal sin in living together or no handa nga nakasar iti simbahan ngam dito yung nga kapsat kat nagsina damot kano so ako nga kat no nagsina kayo nga talaga kat han kayo mat nga talagang agasawa han kayo mat nga agdenden na han kayo basbaso mabalin kayo ag komunyon basta apan yung pa i-confessar day basol nga inarami judi so nga kakada kayo kapsat nga maka-experience iti the same situation nagdenden na kayo nga kayo pa'y nakasara ti simbahan civilly married ka lang han kung mga madapat nga ag communion ngam no in madayo damat iti abroad ti mesa mabalin nga pan ka ag confessar han kayo mat nga agdenden na so mabalin kayo nga ag communion na ti rason no apay nga nga dapat nga communion iti mas nga agasawa no agdenden na denada no anda pa'y nakasara ti simbahan is because they are committing a mortal sin when we live together. So nga, kapag jay mortal sin, amo to imat, antay may karing umawat iti communion, so nga antay ko mga awatan. Ngam dati case na dati kapsat kat, nagsina damat ka no. So, kahit na sa 100 nga araramidin day baso. So, mabalin na kumbisa, apanda ag communion. Good PM, apo, kung na naman dati mesa. Just wanna ask, if love and respect is no longer present in a marriage life, is it still worth keeping? Kung na nag-English pa dito kapsat tayo, the question na kat natintas mo for everybody's consumption man dito itaada nga talaga dagito nga uso nga dito nga question ta nga no awan kanun ti iyat iti marriage kat pa ituloy pa lang ngay kasi dati nakita ka di post kasi nga they are fighting for divorce in the Philippines ta kasi nga rod na ngam kuna tayo nga rod nga no talaga nga dito nga lalaki ken dito yung babae ket ni Apo Dios tinang plano nga agtipon da mabendisyonan da ibiyag da ti pamati da through thick and thin in sickness and in health nga iso ti promise da ijay nga marriage ket amin ko mga problema masolusyonan nya ngam no ti agasawa gamin ket han nga nagkristiyanwan ore nagkasar da ti simbahan there will come a time nga handa nga makayanan dagiti po problema so that's the problem nya ti problema actually ket han nga day marriage but dagito nga nagkasar iti simbahan handa nga ibiyag ti pamati so nga marigatan da nga may ibiyag mat iti sakramento ti panagkasar so meaning to say they witness kasi so nga kapsat siguro ti advice ko kat kitaan pa no apay nga naawa ko nam nga naawanan di jay respect so sin is always the culprit dito na no dati problema ti kasawa sigurado nga basol deta so nga no surutan tayo kumati pero surut ti Kristiyano dahil nagbasol nagbabawi kung bisal mga parwanan so nga pumintas ti ugali na pumintas ti biyag na so nga mapalin man nga maisimpa di jay marriage ngam no di jay mas a partner nga gapu nga naawaran jay respeto awaran jay ayat kat han ngagbalbalyo then that's really a problem so nga ideally talaga no nagkasar ka ti simbahan at in promise mo jay ibiyag mo jay in promise mo so nga awan ko mati problema nga kayat yung nga agsina ngam dito question na kat kasanungan dito kunana if love and respect is no longer present in a marriage life is it still worth keeping okay? So nga siguro ti question kat han nga di is it still worth keeping siguro ti question kat apay nga naawan day love can respect tapno masolusyonan tapno maisubli ya tapno maisubli siguro di jay ti raso siguro di jay ti question kasano nga isubli di jay ayat kasano nga isubli di respeto ta ado mo ti kakastoy nga nagproblema da iti marriage da ngam idi nag-attend da for example iti marriage encounter nag-attend da iti seminars nag-attend da iti katoliko nga activities na realize na ay kasigam so again formation the grace of God nagtrabaho makonvert di tao ket they will become faithful again may subli di ayat I don't know what kind of ayat datoy dati Christian love mat kat amo toy mat deta nya it is not
It is not a feeling, but it is a decision. Nga sika, nga inayat kong asawa, oray no kastoy kanto, ayaten kalata. So may naigmot lang, ito yung Ibanghilyo, ito yung kakapsat kin Kristo, nga no talaga, kahit mo tiya Kristiyano, kuna ni Jesus, kat tiyag tarigagay, sumurot kanyak, masapol at talikudan na ti bagina, Ibaklay na ti Krus na, kat surutan na. Ti mangibiyag, iti sakramento, iti panagasawa, sacrament of marriage, masapol nga tong pala na rin. It's a cross. It's a sacrifice nga you embrace niya. So nga, narigat nga talaga ti makiasawa. So nga, sika nga makiasawa, panunutan pa, no talaga nga kaya mo, oray kasto ito kasi niya. So, kapsat ka texter, siguro di pa ti advice ko, siguro ti question tatakat, apa nga naawan di love, kasano nga may subli. Apa nga naawan di respeto, kasano nga may subli. Di jay siguro pa ti kitante, before nga we ask, is it still worth keeping, niya? Di jay. Nato yung may sa, kuna na good PM, Father, damang kuman. Father, numabalin ti triduom novena, ti 40 days, ta edi 9 days, na ramig mi ti novena, ti kompleto 9 days, Father, tata, ag-request damanan, jay masagnan ti 40 days novena, kaya't mabalin ba, Father, jay triduom. Kapsat, no naawatan yun, no anya ti triduom ken novena, kaya't mabalin amin, ako na, depende jay pilyen nyo, anya. Anati kaya't nasawan ti triduom, 3 nga consecutive prayers, anya, daytoy. Usually preparasyon na ito iti piyesta, mabalin mo niya. Basta 3 days niya nga agkararag. Then novena 9 days nga agkararag. So ada ijay masagnan, ada ijay pamilya no idi natay kat inkararagan nyo ti 9 days, no tatamad nga ag 40 days kat ikararagan nyo ti 3 days, awan matdakas na din siya. 1 day awan matdakas na din siya niya. Hanmat nga requirement na gito'y kakabsat kin Kristo, depende de kaya yun niya. Uray no, kuna yung masapol nga 9 days, naman yung lang na kompleto, awan mo da sirsirvina. Ya? Kat, para kanyak, uray 1 day nga kararag, no, silakit di si papas, kat mabalin na ita. No, 3 days, mabalin mo na tareta, 9 days, mabalin mo na tareta. Nang importante nga ron kat de sitwasyon, de tao ken masignan. That is the more important thing, kakabsat kin Kristo. Ya? So, di man, dapat may sa text nga mawanan apo ti tiyempo tayo, mangibasa. So, and apo itirettoy programa tayo tata, agyaman ako ti panagtengag yo. God bless you all. Ken ituloy tayo ti agad adal, iti doktrina tayo, iti pambati tayo. No, makita yo kabsat kit Kristo kat medyo naunag, narigat dito nga topic ko tayo tata, nga inkarkarigatan tayo, nga in-explain ka po ta. Parte lang tamat iti pamati tayo rito. Sabi ko mata, datin adol tayo, kat ulit at tiagyaman, kada kayo, may God bless you all. Hintay gibusan, iti may sa akararag, iti nagan tiyamak, kintinak, kinti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Diyos, agyaman kami, tireto'y kalitumanan, nginted mo ka na kami, bendisyon naman po, dagiti nagdingag, dagiti nagbuya, tapos sabi ko man, anyaman iti naadal da, isa puso da ko ma, kanibiyag da, nang naruna agbunga ko ma daytoy ada ko matiragsak da ada ko matikapya iti puso da gapo iti panangibiyag da iti daytoy nga espeto iti pamati nang naruna ti ikakamang da ken Apo Santa Maria nga isu naman iti lakasa ti baro at tulag lakasa ti baro at tulag gapo ta isuna iti nang tanggap ken nang isikog ken nang ianak nang ited kada kami iti mangisalakan mi manubot mi ni Apo Jesus. Sabi ko ma ni Apo Jesus nagbugtong anak mo ti agbalin pud nga punumot lang ang mangisalakan kada kami iso na ti saom sabi ko mababaan kada iti sauna yan kam pinagdadalan tatak at iso ti makaited kada kami ti inspiration ken panakawat tapno ituloy mi ti may biag iti reto pamati anak nuan iti panakaamo kinasilip ken sipipingat kami nga mangibiyag kuma iti reto pamati iti laksid dagiti problema iti reto tiyempo. Italak mo iti bagbagimikan ka nang naroon na gati nagdengdengag nga ada po ti paka kumikumanda, problema da, sikit da, sika kumayat po iti mang bendisyon kada po ada amin. Nawatan mo rin gapupot lang ken Kristo, nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Itiragan ti mga kintinak, Espiritu Santo. Amen.